hûntsje altyd blier. Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal. Harkje gau nei dit ferhaal. Keunst yn 'e fontein. Tomke, Tomke, moatst ris sjen wat ik krigen ha? Janna-Joe hat in plastic kokerke yn 'e hannen. Wat is dat? In belleblaas. Dêr kin ik moaie bellen mei blaze. Lit ris sjen. Janna-Joe draait it dekseltsje derôf. Se hâldt it stokje mei it rûntsje foar de mûle. Se blaast. Jee, wat in moaie bellen! Allegear ferskillende kleuren en sa grut. Mei ik ek in kear? Wol foarsichtich hear, hy is krekt nij. Janna-Joe jout de belleblaas oan Tomke. Tomke blaast en blaast. De bellen sweefje alle kanten út. No mei ik wer. Ja, eefkes wachtsje. Ik wol noch in kear en... Nee, oerjaan. It is mines. Nee, noch ien kearke. Nee! Janna-Joe krijt Tomke syn hân en lûkt deroan. Mar Tomke wol de belleblaas net oerjaan. En dan Oh! falt it kokerke op 'e grûn. Oh! Alle sjipsop rint derút. Stomme Tomke! No kin ik net mear bellen blaze. Alle sjipsop is op. Ja, no. Dêr koe ik toch niks oan dwaan? Jawel, dêr koest toch wol. Dan moast ik net oan myn hân lûke. Kornelia heart de bern. Wat is dêr te rêden? Ha jim rúzje? Tomke dy hat myn nije belleblaas falle litten. Och heden. No, dat is ek sneu. Mar net gûle, Janna-Joe. Ik wit hoe't je nij sjipsop meitsje kinne. Ja? Kornelia hellet de flesse mei ôfwaskguod. Se spuitet wat yn it kokerke en docht der wat wetter by. Sa, no kin jim mar wer blaze. Gelokkich. Moai, hè? Kornelia giet nei binnen. Dan betinkt Tomke wat. Sille wy by buorfrou de bellen foar it rút delfleane litte, Janna-Joe? Oké. Se stappe de tún fan buorfrou yn en koekeloere troch it rút. Mar buorfrou is der net. No, Hé, wat stiet dêr yn 'e tún? Wat is dat foar ding? Dat is buorfrou har fontein. Op in grutte stien sit in fisk dy't wetter útspuit. Wat is dy fontein smoarch. Der lizze allegear bledsjes yn en modder. Hé, hé, we kinne him wol efkes skjinmeitsje. Dat fynt buorfrou fêst hiel moai. Ja, oké. Se feie mei de hannen yn de fontein. Mar echt skjin wurdt er net. We, we moatte in boarstel ha of sa. Ik, ik helje de ôfwaskwast op. Tomke draaft fuort. As er weromkomt, ropt er... Ik ha it ôfwasguod ek meinommen. Oh, dat is in goed idee. Spuitsje der mar wat yn. Dan begjin ik mei de ôfwaskwast te poetsen. Ja, oké. Tomke hâldt de bus boppe de fontein. Hy knypt deryn. Hiel fûl. En nochris. En noch in kear. De fisk spuit it wetter omheech. Ho mar, ho, ho, ho mar. Sa is it wol goed. Janna-Joe begjint te poetsen. Mar dan... Oh, moatst ris sjen. Der komme in hiele protte bellen. Ja. Sjoch, dy fisk dy kin ek bellen blaze. Ja, dat is grappich. En sokke grutten. Oh, dat kinne wy net, hè, Janna-Joe? Nee, nee, mar, mar it, uh, it wurde der no wol hiel folle. Ik sjoch de fisk hast net mear. De wyn blaast. De bellen sweefje troch de tún. En noch folle fierder. Ek nei it hûs fan Kornelia. Dy stiet krekt foar it rút. Huh? Wat in protte bellen. En sokke grutte. Kinne Tomke en Janna-Joe sokke grutte bellen meitsje? Hoe ha se dat? Oh, dat wol ik sjen. Kornelia giet op ûndersyk út. Se sjocht yn 'e tún. Gjin Tomke en Janna Joe te sjen. Dan heart se bernestimkes. Yn buorfrou har tún. No, buorfrou is net thús. Wat dogge dy bern dêr no? Kornelia stapt buorfrou har tún yn. Dêr sjocht se Tomke en Janna Joe. En in hiele grutte berch fan skom. Tomke, Tomke, doch wat. Der komt fierstente folle skom. Ja, mar ik, ik wit net hoe ik it stopje moat. Dy fontein dy moat út, mar ik wit net hoe. Ik sjoch gjin knopke. Wat is dit? It liket wol in keunstwurk. Hy him dat mei dy belleblaas makke? Oh, dat fyn ik wol hiel knap. Dat, dat ha wy net dien. Dat hat dy fisk dien. Fisk? Wat foar fisk? Dan heart Kornelia ynienen de fontein spuitsjen. No begrypt se it. Oh, de fisk fan de fontein. Mar hoe kin dat? No, de fontein dy wie smoarch en no, doe woene wy him skjinmeitsje. En doe hat Tomke der ôfwaskguod yn spuite, in hiele protte. No, no begryp ik it. Dy fontein dy moat út. Aanst leit de hiele tún fol skom. Oh, miskien wurdt buorfrou wol hiel lilk op ús. Oh, lokkich haw ik in kaai fan buorfrou har hûs. Ik sil der dalik hinne en de stekker derút lûke. Dan hâldt de fontein wol op. In skoftke letter hâldt it streamen op. Mar it skom giet net fuort. As Kornelia weromkomt, seit Tomke. Mar hoe moat dat no mei dat skom? Oh, dat wurdt fansels wol wer wei, tink ik. En as it no net fuortgiet? No, dan hat buorfrou in prachtich keunstwurk yn 'e tún. Ja. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.